Знон Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады командӕйы дыккаг экипаж танкты биатлоны рамбылдта ӕвдӕм ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты. Хайад ма дзы истой Абхаз, Таджикистан ӕмӕ Катары командӕтӕ. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты дыккаг дивизионы фӕлгӕтты. Нӕ командӕйы сконды сты гвардийы шофыр-механик кӕстӕр сержант Гӕджиты Георгий, хъавӕг оператор гвардийы лейтенант Букъулты Димитр ӕмӕ экипажы командир лейтенант Гобозты Сергей. Мамисон Остакка рекорд рывӕрдта 70 километров в второй дивизии. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын дос Ирыстоны адӕмӕн стыр бузныг. Кӕй нын тыхстысты, кӕй нӕ протесты кодтой. Стыр бузныг сын. Ма нӕ дос Ирыстоны флаг систам оши загъта. Мо мӕ фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ Ирыстонӕн абон нын ис стыр бӕрӕгбон. Ма Уӕрӕсейы зӕххыл стӕм. Ма арфӕ кӕнӕм Ирыстонӕн. Бирӕ Мадзалы кӕрон танкисттӕ бӕрзонд систой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы тырысатӕ, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый цытӕн. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонды ӕртыккаг экипаж архайдзӕн райсом дыууӕнӕстӕм августы сӕрмагондӕй Абхазаг, Катар ӕмӕ Таджикистаны командӕтимӕ. В первую очередь, конечно, хочется поздравить ребят с победой во втором заезде, поблагодарить их за гонку, за самоотдачу и за тот подарок на праздник, который они вчера всем нам сделали. Конечно, трасса была пройдена не идеально, было допущено пару ошибок, и техническое состояние машины повлияло на это. Вы, наверное, помните тот момент, когда машину просто развернуло на прямой трассе. Но, тем не менее, наш механик-водитель установил рекорд по скорости в своем дивизионе – 70 км в час. Следом уже на следующей неделе начнется новый этап – эстафета. Это уже командное соревнование, и это будет уже настоящая гонка. Финалон ӕмӕ ӕрдӕгфиналон эстафетӕтӕ уыдзысты ӕртынфыццӕгӕм августы. Хъӕзтытӕ цӕуынц дыууындыккӕгӕм августӕй цыппӕрӕм сентябрьмӕ иуӕндӕс паддзахады территоритыл. Форумы хайадисджытӕ сты алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Хъӕзтыты рӕстӕджы 40 бӕстӕйӕ 5000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ерыс кӕндзысты быдырон, уӕлдӕфон ӕмӕ денджызон ахуырты. Цоциты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.